na para datang to salut na pinapulupot na tinggi aja. Esok kita suli na ngate. Asata uli di hita iba sa leon. Di ulap ta ima. Pamasok-masok ni pusta bu dua na dohot. Aparbeta. Di pangidot ta suli bata. Asa marbula gabi marbula horas di parbeta. Asa soni ni statua. Aduh lupa kudu lopu atau pohon kudu imatu parbeta nang naksar matu ma parbeta parin kohopu siap kopus na nakar pasu-pasu ipa napat pasu-pasu ipa punami tuwa latas buat skoro don kubwa tuwa nana matu memburu nang kamu asal sama tua itu pada nami nang bulan nami ma amat buat di kota asa santur mula-mula santur pakopa pandamang memula-mula padu batu kantong sopa. Asa bilu mata lo lihat bina tunggu pasu. Nang malihat mahi marbeme tu papunami nak kertas pasu. Ba, ayo ada. Ba jangan ma kota pendaya nami bagiannya. Dihampat din nabi marbebe papunami mahami na pasu-pasul baik kamu ma kota
di solima dia pada nabi. Ada bang kami, nama buat tiu binai pakuatan. Panjang masih tiu pada butuh hasanah. Kami akahela muna ro guru muna tulima nang bere bebere pe morutuk sonok pe baulala ala kamar halangan lauli wala nakal ki suasana akal mai so ni makara jerami sonok pe par jong ngami balas maru hamuna baca ko kami guru muna ro putih makara jerami. Jadi mulia temani Tuhan di siala sikop ulot tari bagasatami guk las nerohan yo bason di nama calo pas barbagas nyot tulang odot nak tulang siap bagas dorong itu hantai marhiti na posona akara jarami sayang giap ma ripe panguloi jala ripe siolo kamu tutip kinang rok jalan totong manak tu dia pe hamu ihutonotong manak songod dia pe hamu akahulahuna nami naing sahap pas munai barang muna Tuhan yakka baru muna tip kinang rok akara jarami akka tulang dok nak tulang tupe holan penganten hulalahani ulio kami akka naulingaringgan bay lalaro hakara jarami tanya ko kamu asang piat lupa kalian nam tik na rubuy hamu akka hululon nami pasak ron nami tibik kinago akara jarami lalaro nami nang rumahani manobah mo akara jan hululon nami buhat akara jan buma upelon nang goda amak pada nami isok kami hula-hula niaka guru ni hula-hula nanyo maritira siroha yo bason nama jano pas barbagason tulangan yo na tulangan biso ina manabay la siroha nami nang roha mi manobba ka hula-hula nanyo bay damang ma godang mula-mulay. Godang mangalia cia cia pasu-pasu ni hula-hulanya Tuhan yang tangnya kamu hamya ka burung muda tikiro asam tiu akka patarian nami tikiro asam akurasi ma to dimula kara dalam Tuhan burung babuti makara dalam kara jala boru dor nami ma
di siala takasi sa bahamuhami uparatami mamona tigurang malihamuna alayope ala nungaro hamano bahami akaraja yang buru Roma hami mana bidari hamuna siraja buru na panusin kami tohori akaraja nami alai mamere kita tikya akaraja nami tupe akator dimunai mangulosi hami nang kok mai hudalu hami patu-patu munai akaraja nami lalaro nami ba sohoni akaraja nami Dedok pe pada nami, nawin na kyo binat panguhatan, damang marudak kyo, las padung damang, matu kata. Pola gajang diang dia ma gawe keluarga situ rumahmu hitung-hitungan namin na humaliak kita sa luhub na lumubi ma di julun itu watta sarohonom ma songan nidot nina dua asa palit tak bagabi minna tumudalus daluan tujulan nyara tong harimu na magabi ala takas do huberit kami ang mas tololo jadi ala noek pe tamak permusik nami halang esok kami sa luhub na Gabi bang gabi. Sebi-sebian nami manon, bere nami on. Kenaron ni, betamang maju kodang mula-mula isa mermula gawi, mermula hora so bere nami tujulan nyaro. Ibadah atau di mana? Soalnya bagi don nami, kita permisi nami. Asal kancang usah pahami udah nami. Baik mah kodak sobat-sobai asal takas roh kami mana pun dah sida. Bedang magmusik na opat. Yeah.
Jadi disok kami duduk jong-jong ulah-ulah mula saluh na malotuk pe nasongoni na boy terbaik kami las maruhani beram mulas marat rohani toddo dangan lagi kurang ngabin na pinariahan dangan ini neotik ngabin na tining telepon songoni pe na boy terbaik kami amit tamama sumatok kita tu amat tanah bertua di bata anggiak mati jolan ni orion asia habis lihat na ulah muna asaboy tinggal sani musik pasaton nami ku itu hamuna boru nami kutima. Jadi ya mak permusik nami. Asa tinau main namul tiu binay matu paruharan. Padang godang si tiu plus padumudang matu asaatan.
be hera nami. Asam dia mantong kubuan lalak tuba sikoru idolok di tuba tua. Kubuan lalak mayak tok tuba boy dongan mayak tok saur. Mati itu raja nami. Asam nuai peto ada di batu kahamu donai. Sarung belanda. Songor kuning-kuningan. Kalau sama dokter paham ini nuai pedi hamu par musik kami. Karena gara di hamu sih. Baik dalam lagi hari asasian juran 6 bulan jadi siang di bulan keempat. Baik dalam lagi hari tentang bulan-bulan langsung pada bulan. Kami macolonian roh masuk batu hamuna hula-hula nani na tau atani na tua nama doko dak sudat hula ko sakit balunga dak sudat raja nami rohani mata batu hamuna si batu nani na susah dia wanema rohani hula-hula nami macalo haroro nami apalagi ko amak permisi nami hula-hula nami merbaungon asabai tamang macoloni kami hodak soba-soba ibai tamang mamang.
kubabe nama hamamang baru nami nama. Batu raja nami. Ala asamuat pe, ala rola mahami. Tahu, bangulo si baru nami. Jadi dihamul per musik nami. Bohang namanya dihamul di sini per musik nami. Jadi mau diatur bang. Baik kamu mah kontak si pane-pane. Pada muhamu tu kontak si aku maranak si aku marbur. Pada muhamu tu kontak mina kana juga. Tangnya satu nak hormat dua baru nami om. Batu raja nami. Pada muda waktu kontak sampai-sampai. Gabe, gabe, gabe. Muda tu baru nami om.
tua. Asa si Titi masih bapak ko lang bolak pangarahuna. Duk sa monope, nung ay tumutuloy ni hasahakan na upasahatan ko ang ulang lula namin sa nasay bulang na pinasulat. Jalan. Jadi di dapat Padalah kamu maidahan. Do na boru nami. Ya betul lah. Dan lumogi ma di ho amat kela do di boruku si Loren. Roha minuain ulam di son. Bunga stop indah. Pasahato. Dekke si mudurulur, dekke tio, dekke namok, dekke sahat. Dalam namin onatong mangiru tu amata na martua dewata. Pinita di ulot dari bakas senario. Anggia matong inoran di ulot senario. Dum di pasat kami dekke si mudururo tuhamuna. Mololong masih kok. Anggia tu mangurun anak mangurun di par rumah tangga ko na nabur. Dekke tio. Asararo sama nirong isi dua-dua. Dululog kamu atong nabotan at kabagan na lomak. Tuturuan kamu atong nabotan mual na tiyo. Anggia matut tiyo parnyara muna tujuluan naryo. Dekke na momok. Anggia tu momok atong di batu turunta mulai di hari sedario. Momok na kabat karotan na kabat saulian. Di par rumah tangga muna tujuluan naryo. Dekke sahat. Asanggia atong pinitan ulot na sedario. Sa mato kabinar sita ni roa. Asa roa no masuk nirong isi dua-dua. Asa sa ni solo masa matubotia. Masa kami ula-ula muna dikki tua muna kala namin do nami. Sa may taon luhut tu bang gabian. Luhut tu karorasan. Sa itong ma di ramot ituan. Siguro na. Kamu ula-ula tayo bakit ni sojo tayo. Warok pasubang arok ninyo. Ise pasubang. Nang patulang mahwag. Buah-buahan mo lang mas ko. Basa tamu ho sak tumorbu. Lagi duit kau ni tulang mo. Eh? Sukses kita merah. Holong mi nang holong ki
bahwa pemuda apalagi ada tulang. Jadi mau lo lihat bahwa tupak patorang mahurun mandraku. Jadi soal lima di bawah punibah di soal kami pada datang ada tua-tua muna lima di nomor kelas neroha hingga dan alani gudang nanian alani otikna tinggal tuk songonope nungain na boy tarpapungu ni hita pada datang las maruham nama jalote di basma hita horas mauna horas manang pada datang utima. Oh, ay boru lo orang kare-kare. Marululum topiki. Si buat dua, si buat dani, si buat sana pohon paraman mono di aku terlebih di keluarga Hudagalung. Di pengantin berdua selamat hidup baru, semoga kedepannya makin diberkati Tuhan. Jadi kalau aku somain kami mensos ikon punang terlalu fokus ke mensos ya. Rumah tangga itu nggak ada yang tamat. 1 tambah 1 mulai di sekolah tambah sada na 2. Alay mo rumah tangga sada tambah sada tetap sada sa liling-liling. Ya nanya. Jadi siang dia matutur rumah tangga si tiruan kamu keluarga na berbahagia berjuhoy nang marsima 2 walau di batana taida na toras. Jadi keluarga Hudagalung koy nang berjuho marsima 2 asa gabe tabalas rohani edong 7 luanon martaba kalas ni roha martaba matutua ka rejeki pasu-pasu di hamusan muna isone dadong otik susadia na patupas yang PKK ulima rohani adaku manang na otik godang peon las marohani adaku unang inalan godang niahan otik miterikon jama korban las meroha mau di hamu salam tumaju nama tutu desa Tabagar Batu bertambah maaf kapasu-pasu bertambah keadaan song-songin di keluarga muna Lutina Matutu kena mulai ate maksud maju mah PKKT kena ate musik matang jalan masa jalan ayah Pak musik nomor ke sini belicing semua nekter semua coba ini biar sah. Oke Pak Ate, lanjut. Buat kamu, di boru